Itu juga tadi yang gajah-gajah. Kakak, kakak, belok.